Memukul orang, melukai orang, membunuh orang. Fatumakkinuhu minal qisas au auliya'ahu, maka engkau berserah diri kepadanya si mustahik daripada dibalas. Kalau orangnya itu dibunuh, maka berserah diri engkau kepada walinya, ahli warisnya. Kita pernah melukai orang. Nah, itu kada akan bisa kita tobat sebelum kita datang kepada orangnya berserah diri. Nah, dahulu aku melukai ikam lawan lading ini, nah, ladingnya. Nah, sekarang ikam silahkan nak melukai aku nang kaitu. Nang kaitu maka. Nang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pidato beliau menjelang beliau wafat dengan pidato yang terkenal. Ujar Nabi, siapa-siapa nang pernah merasa aku zalim kepadanya, maka silahkanlah datang menuntut kepadaku. Siapa-siapa yang pernah aku pukul dengan tidak benar, maka dia silahkan datang ke sini memukul aku. Itu contoh Nabi, seorang kepala negara, kepala pemerintahan, pemimpin, begitu hendak wafat, beliau berhadapan dengan rakyatnya, minta halal. Nah, ini contoh kepada pemimpin-pemimpin Islam. Nah, pejabat-pejabat Islam tuh, begitu hendak ampih jadi pejabat, mestinya kumpul rakyat di lapangan. Nah, siapa nang pernah kuaniaya, silahkan datang kepadaku, balas sekarang ini. Nah, pernah kuambil duitnya, ambil sini, kubayari duitnya. Nabi sudah mengajarkan seperti itu. Karena dalam dunia kada sulit, di akhirat tuh sulit. Nah, setiap-tiap orang hendak mencari pahala di akhirat itu. Nah, pada diri ini maka engkau menyilahkan diri untuk dibalas. Dibalas. Kita manampiling urang dahulu. Manampiling urang, handak minta tubat kepada Allah, tubat kepada Allah, tapi kada selesai kalau kita kada datangi orang nang ditampiling itu. Ingatlah bahari kutampiling, ingat banar inya. Nah, sekarang tampiling aku. Tampiling aku. Bilanya kada maridakan, kada selesai urusan di akhirat. Dan pasti dia akan menuntut. Mau kada mau akan menuntut di akhirat itu. Karena inya perlu amal. Perlu ke surga. Apalagi ampunnya kurang banyak kena di akhirat, makin batuntut inya. Nah, jadi kada nyaman memukul orang, menampiling orang, paling membunuh orang, itu kada gampang. Fatumakkinuhu minal qisas aw awliya hatta yaqtassa minka, sehingga dia membalas daripada engkau, aw yaj'alaka fi hillin, atau dia jadikan engkau pada halal. Nah, ya selamat. Nah, ini ladingnya aku semalam melukai ikam. Aku handak selamat, aku handak bebas, lukai aku. Jarnya kada usah, sudah kumaafkan, sudah kuhalalkan. Nah, habis sudah tuh, selesai. Fa in ajazta, jika engkau tidak mampu. Nah, tidak mampu. Dulu pernah membunuh orang. Nah, cuma handak minta halal ke mana? Ahli warisnya kadada. Dulu pernah menampiling orang, orangnya sudah mati. Nah, ke mana? Nah, orangnya kada kawa lagi kita minta halal, orangnya sudah kadada. Farruju' ilallahi subhanahu wa ta'ala wal ibtihalu ilaih ay yurdiyahu anka yaumal qiyamah. Nah, maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersangatan mengharap kepada Allah bahwa Allah meridakan akan dia daripada engkau pada hari kiamat kaina. Nah, lawan Tuhan tangah malam bapandir, "Ya Allah, hamba dahulu pernah menampiling urang, pernah melukai urang, hamba handak minta halal, tapi kadada urangnya. Nah, hamba berharap kepada Engkau agar di akhirat dia meridai kepada hamba." Nah, itu ya, tiap malam dibaca lagi doa. Tiap malam baca doa itu. Nah, maka Allah tentu akan mengabulkan doa kita. Nah, kalau sudah kada ada lagi orangnya, sudah kada mampu lagi. Wa amma fil irdi, adapun pada pribadi, fa inightabtahu, maka jikalau engkau menggunjing akan dia, engkau menggibah akan dia, au bahattahu, atau engkau maada-ada akan memfitnah dia, au syatamtahu, atau engkau mencaci maki akan dia, fahaqquka, maka hak engkau, an tukadziba nafsak, bahwa engkau mendustakan diri engkau, baina yaday man, di hadapan orang yang, fa'alta dzalik, engkau perbuat demikian, indahu, di sisinya, wa an tastahilla min sahibi, dan bahwa engkau minta halal dari orangnya. Dulu kita menyambati si Pulan di hadapan si B umpamanya. Jar kita lawan B, kam tahulah si Pulan tu pemaling orangnya. Kam kada percaya lawan itu. Nah, banyak nang ditipunya orang. Nah, ngarannya menggibah orang. Lain maada-ada, maada-ada berat lagi nih, memang bujur orang itu memang maling. Bujur maling inya. Cuba inya kada suka kalau disambat maling. Nah, lalu kita bebisik, bepandir lawan si B, jar kita si anu tu maling, si anu tu penipu, si anu tu ini, ini, ini. Nah, sekarang kita sadar handak tobat. Nah, kaya apa tobatnya? Nah, di samping nang tiga itu ditambah lagi satu, kita mendustakan pandir kita di hadapan orang si B tadi. B, ingat kada dahulu aku madahakan si Pulan tu maling apa? Tu sekalinya kada bujur. Nah, sekalinya kada bujur. Tu dustaiku aja. Nah, kita bersihkan namanya di hadapan si B ini karena kita pernah merusak namanya. Kita bersihkan. Satu itu, nang kedua hanya wa an tastahilla min sahibi. Nah, bahwa engkau minta halal daripadanya. Nah, itu. Jadi lima nih. Makanya jar Nabi, tobat daripada zina itu lebih mudah. Maksud zina di sini lain menjinahi bini urang tu lain lagi nih, zina nang misalnya zina dengan nang kada sangkut paut dengan bini urang dan sebagainya tuh. Nah, itu lebih mudah tobatnya daripada gibah ini. Karena kita harus mendustakan pandir kita nang dahulu di hadapan orang-orang nang kita pernah menyambat, lalu kita minta halal pulang kepada orangnya. In amkanaka hadza, jikalau mungkin akan engkau melakukan ini. Arti mungkin itu apa? Orangnya masih ada antara lain. Kalau nya kada ada, ke mana lagi minta maaf? Nah, orangnya masih ada. Hadza idza lam takhsha ziyadata ghaizin aw haija fitnatin fi idhari dzalik aw tajdidih. Ini minta halal tadi, nah, ya. Jikalau engkau tidak kuatir menambah kemarahan atau mengobarkan fitnah pada menampakkan yang demikian atau memperbaharuinya yang demikian itu. Nah, jadi kita minta halal kepada orang itu, kita perhitungkan dulu, apakah ini membuat inya marah, ataukah ini menimbulkan gejolak fitnah? Nah, kita pertimbangkan itu. Kalau anggaran kita hitung, ini kalau aku minta halal, ini menambah persoalan. Nah, kalau aku minta maaf kepadanya bahwa aku pernah madahkan inya maling, inya mungkin tambah marah. Nah, akan jadi hal-hal yang kada diinginakan. Nah, fa in khasyita dzalik, jika engkau takut kepada yang demikian, farruju ilallah subhanahu wa ta'ala. Kada usah minta halal, lawan Tuhan aja baurusan. Nah, kembali kepada Allah, liyurdiyahu anka, agar Allah meridakan dia daripada engkau. Wa yaj'ala lahu, an Allah jadikan baginya khairan katsira, kebaikan yang banyak, fi muqabalatihi, pada membetulinya. Wal istighfarul katsir li sahibih, dan mengistighfarkan, memintakan ampun yang banyak bagi orang yang digibah itu. Nah, jadi lawan Tuhan kita rujuk, ibtihal, ya Allah, hamba ini pernah menggibah seseorang. Cuma hamba kuatir minta halal kepadanya kalau-kalau dia tambah marah, kalau timbul hal nang lebih fatal, maka hamba takut itu. Nah, hamba hanya berharap kepada Engkau agar Engkau meridakan dia di akhirat terhadap aku. Nah, itu aja dibaca, itu aja diulang-ulang. Nah, kalau kita takutan minta halal itu, ditambah lagi kita istighfar yang banyak untuk orang itu. Nang biasa kita baca, "Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya." Nah, yaitu wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Ya Allah, aku minta ampun kepada Engkau untuk diriku, untuk orang tuaku, dan untuk orang-orang yang punya hak wajib atasku. Siapa? Nang kita gibah itu orangnya antara lain. Nah, kita mintakan ampun, ya Allah, hamba pernah manggibah inya, ampuni dosanya, ya Allah. Nah, ampuni dosa inya, ya Allah, berikan dia rezeki yang luas, berikan dia husnul khatimah. Nah, kita doakan orang nang kita aniaya, kita gibah itu, supaya apa? Supaya di akhirat kena inya bisa memaafkan kita, meridhakan kita. Nah, itu cara tobatnya kalau kita berdosa yang sifatnya kepada hamba Allah dan yang sangkut paut pada pribadi, seperti gibah, memfitnah orang, atau mencaci maki orang. Nah, tobatnya kada mudah. Kita dustakan diri kita di hadapan orang-orang yang kita sebut-sebut tadi. Yang kedua, kita minta halal. Kalau kada berani minta halal, kembali kepada Allah, berharap kepada Allah agar Dia meridhakan.